السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الذي أحيانا في هذا الشهر شعبان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Syukur alhamdulillah tanyoe panjatkan keuhadirat Allah nyang Maha Kuasa. Kemudian seulaweuet dan saleuem keu Rasulullah, kepada keluarga dan sahabatnya, juga kepada para alim ulama nyang geutanyoe muliakan, imam suboh pada pagi yang mulia ini, nyang ulôn tuan muliakan, teungku-teungku, kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Pelajaran pada pagi yang mulia ini, surat Al-Baqarah ayat 186, di mana Allah menyatakan, Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Apabila menanyakan oleh hamba-Ku kepadamu, hai Muhammad, tentang Aku, katakanlah, fa inni qarib, bahwa sesungguhnya Aku sangat dekat kepada mereka. Artinya, ilmu Allah amat dekat dengan hamba-Nya Allah. Kon taboh tamsilan toe Allah ngon tanyoe. Bukan dekat zat Allah dengan zat tanyoe hamba. Tetapi ilmu Allah sangat dekat dengan tanyoe. Artinya, Allah itu sangat mengetahui tentang hamba-Nya. Allah sangat mengetahui tentang apa yang diinginkan oleh hamba-Nya. Allah amat mengetahui tentang kebutuhan akan hamba-Nya. Allah amat dekat dengan tanyoe. Maka katakan, hai Muhammad, bila hamba-Ku bertanya kepada-Ku, Aku ini sangat dekat kepadanya, ilmu-Ku meliputi akan hamba-Ku. Ujibu da'watad da'i idza da'ani. Lôn teurimong, ulôn ijabah akan permintaan orang yang meminta. Idza da'ani, bila meminta kepada-Ku. Allah sangat mengijabah. Ijabah daripada Allah, maknanya Allah memberikan pahala, atau Allah memberikan apa yang hamba minta bila hamba-Nya meminta kepada Allah. Maka Allah itu punya sifat sangat senang Allah bila hambanya meminta kepada Allah. Maka sangat jauh bertolak belakang dengan sifat tanyoe hamba. Tanyoe sigoe ilakée mangat bak tabi. Itamah ilakée sigoe teuk meutheun. Meunyoe ka seuring bak ilakée meukarat bacut. Malah tatasong muka-muka that. Allah tidak pernah mengatakan yang demikian. Sangat senang Allah bila hambanya meminta kepadanya. Seumaken talakée bak Allah, Allah seumaken galak keupada tanyoe. Cukup jai talakée bak Allah, maka gaséh Allah juga sangat besar keupada tanyoe. "Man lam yad'allah," di dalam satu hadis, "yaghdab alaih." "Man lam yad'allah yaghdab alaih." Orang yang tidak mau meminta kepada Allah, maka Allah amat marah kepadanya. Maka carilah ridha Allah, mintalah kepada Allah. Dengan meminta kepada Allah, berdoa kepada Allah, Allah itu amat senang kepada kita. "Falyastajibuni wal yu'minu bi la'allahum yarsyudun." Maka hendak mengijabah oleh mereka bagiku. Artinya, kiranya kita hamba dapat menerima akan segala permintaan Allah kepada tanyoe, mengijabah bagi Allah li du'ai bit ta'at. Pakiban tanyoe ijabah permintaan Allah, taat kepada Allah. Yang pertama, wal yu'minu, dan kiranya kamu dapat beriman kepada Allah, artinya yudawimu alal iman, mengekalkan dirimu di atas beriman kepada Allah. Neulakée lé Allah bak tanyoe kiranya tanyoe beriman kepada Allah, tanyoe taat kepada Allah, mau menjalankan akan syariat agama Allah, maka permintaan Allah, "Falyastajibu li," kata Allah. Kiranya kamu dapat mengijabah permintaanku sebagaimana aku ijabah akan permintaanmu. Talakée bak Allah, peue nyang Allah lakée, Allah neubi. Bahkan hana talakée karunia Allah amat besar kepada tanyoe. Pat nyang tanyoe inginkan keubutuhan tanyoe neubi lé Allah. Maka sebagaimana Allah neuijabah akan doa geutanyoe, kiranya geutanyoe juga dapat mengijabah akan permintaan Allah dengan taat kepada Allah, dengan jalan menjalankan akan syariat agama Allah, dengan jalan beriman kepada Allah dengan sebenar-benar iman. "La'allahum yarsyudun," kata Allah, kiranya kamu mendapat petunjuk, kiranya kamu terpetunjuk di dalam segala kehidupan dunia, kamu juga terpetunjuk ke dalam satu jalan yang lurus yang dapat membawamu ke dalam nikmat Allah yang amat besar, yaitu syurga Allah. Ngon peue tanyoe mendapat petunjuk? Yang pertama, dengan taat kepada Allah, dengan menjalankan akan syariat agama Allah, dengan beriman kepada Allah dengan sebenar-benar iman, berada di dalam jalan yang lurus, jalan yang lempang menuju ke dalam nikmat yang sangat besar, yaitu nikmat Allah. أحل لكم ليلة الصيام الرفث. Dihalalkan bagimu lailatas siyam, pada malam berpuasa, pada malam Ramadan, ar-rafasu, bersetubuh, jimak dengan istri, melakukan hubungan intim dengan istri kepadamu pada malam Ramadan, Allah halalkan. Ila nisaikum, kepada istri-istrimu. Ayat nyoe neupeutreun lé Allah bak watée pertama sekali Allah syariatkan puasa. Maka puasa bak masa nyan kon lagée puasa nyang tapuasa lé tanyoe jinoe. Puasa watée uroe, ilôb mata uroe, umat Islam diperintahkan berbuka. Maka bak watée ilôb mata uroe, kepada mereka juga dihalalkan melakukan hubungan intim dengan istri-istrinya. Dihalalkan kepada mereka makan dan minum hingga waktu Isya. Atau hingga bangun tidur walaupun sebelum Isya. Taingat bak watée pertama sekali disyariatkan puasa. Keu umat Islam masa nyan bak watée berbuka, boleh melakukan hubungan intim dengan istri-istrinya, boleh makan dan minum hingga waktu Isya, atau hingga setelah bangun tidur. Hingga bangun tidur, walau belum waktu Isya. Óh lheueh nyan hanjeuet lé. Maka saboh watée Saidina Umar neuwoe u rumoh. Bak watée Umar neuwoe u rumoh, neudapati istrinya dalam keadaan nyang cukup that wangi. Maka tergoda até Saidina Umar, sehingga Saidina Umar melakukanlah sesuatu hal yang terlarang. Óh lheueh Isya hanjeuet lé jimak dengan istri. Saidina Umar roh melakukan jimak dengan istri. Kemudian Saidina Umar neujak manoe, maka neuceulakan akan dirinya. Kemudian keesokan hari Saidina Umar neujak meungadu bak Nabi. Maka masa nyan bak watée neumeungadu Umar bak Nabi, ramé-ramé masa nyan ureuëng. Neupeugah lé Umar, "Ya Rasulullah, lôn ka melakukan suatu perbuatan yang terlarang, ya Rasulullah. Lôn jatuh pada istri lôn, sehingga lôn jimak. Maka neutanyong lé Rasulullah bak Umar, "Hai Umar, peu kheueh patot peurbuatan nyang lagée nyan gata peubuet?" Neuklik Umar neujaweueb, "Hana patot, ya Rasulullah, tapi lôn karoh." Maka masa nyan, bak watée Umar neumeungadu bak Nabi, neutanyong lé Rasul, "Hai Umar, ék patot gata takeureujakan nyan peurbuatan?" Beudôhlah sahabat-sahabat Rasul nyang laén. Kareuna Umar ka neupeugah bak Rasul, maka ka beuhe ureuëng laén jak peugah bak Rasul, "Hai Rasulullah, kamoe pih meulakukan hal nyang sama seperti nyang Umar lakukan." Maka masa nyan neupeutreun lé Allah nyoe ayat. Nyan, "Uhilla lakum," dihalalkan bagimu di malam Ramadan melakukan hubungan intim dengan istri-istrimu. Maka bak masa nyan lah awai-awai geumensoh huköm nyang peurtama seukali diturunkan, diwajibkan puasa, deungon neupeutreun ayat nyoe, keuteuntuan awai hanjeuet jimak istri bak watée malam, hanjeuet pajoh makanan dan minuman keucuali hingga Isya, Allah mensohkan huköm nyan deungon ayat nyoe. Kata Allah, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun." Istri-istrimu itu libasul lakum, pakaian bagimu. Wa antum, dan kamu para suami, adalah pakaian bagi istri-istrimu. Tanyoe pakaian peurumoh, peurumoh pakaian tanyoe. Kenapa dinamakan peurumoh pakaian tanyoe, tanyoe pakaian peurumoh? Nyan bak watée tanyoe éh ateueh malam, hanya berselimut satu dengan istri. Maka yang jadi selimut adalah istri, atau kita suami yang menjadi selimut sang istri. Maka geukheun lé Allah, "Hunna libasul lakum," kamu itu adalah pakaian, perempuan-perempuanmu itu adalah pakaianmu, dan kamu adalah pakaian-pakaian istrimu. Alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Alimallah, Allah amat mengetahui, annakum kuntum takhtanun, bahwa sungguh kamu adalah kamu itu mengkhianati akan diri kamu. Neuteupeue lé Allah tanyoe khianat keu droe tanyoe, geuteupeue lé Allah. Kiban khianat nyoe neunyatakan lé Allah bak masa awai, neularang lé Allah meulakukan hubungan óh lheueh Isya. Neularang lé Allah makan dan minum seuteulah Isya. Keumudian, kamu khianat atra nyang neutham gata peubuet. Nyan neuteupeue lé Allah apa nyang kamu lakukan. Allah amat meungeutahui, alimallahu annakum kuntum takhtanun. Sangat Allah ketahui bahwa kamu akan melakukan khianat terhadap istri-istrimu dengan melakukan jimak di kala malam setelah Isya. Begitu juga dengan tanyoe nyang melakukan khianat bak watée uroe Ramadhan. Kebanyakan juga di antara tanyoe umat Islam tidak melakukan puasa. tidak menjalankan akan perintah Allah, peue hana neuteupeue lé Allah? Jaweueb, "Alimallah annakum kuntum takhtanun." Sangat Allah ketahui bahwa kamu akan melakukan khianat terhadap diri kamu. Allah tidak membahasakan melakukan khianat kepada Allah. Tapi yang Allah bahasakan, "Takhtanuna anfusakum." Sabab khianat bukan kepada Allah. Tapi tanyoe óh talakukan hal nyang khianat, hal nyang melanggar terhadap diri tanyoe. Pakon meunan? Akibat daripada perbuatan zalim, akibat daripada perbuatan khianat, kembali kepada diri tanyoe dengan menjerumuskan diri tanyoe di dalam azab Allah. Maka bahasa Allah, kon takhtanunallah, kon tanyoe khianat kepada Allah, tapi tanyoe khianat kepada droe tanyoe, kon kepada Allah. Nyan neukheun lé Allah, "Annakum kuntum takhtanuna anfusakum." Neukhitab lé Allah kepada Saidina Umar, karena Saidina Umar roh melakukan kesalahan. Dan kepada lainnya Saidina Umar daripada sahabat-sahabat Rasul yang roh melakukan pelanggaran di kala malam. Teuma peue salah nyan? Tanyoe patut berterima kasih kepada Saidina Umar dan kepada sahabat-sahabat yang lain. Sekira jih kon na roh buet Umar nyang lagée nyan, gohlom teuntée geutanyoe jeuet tapajoh makanan watée malam. Maka begitulah ketentuan Allah, bahagian daripada rahmat dan kasih sayang Allah kepada tanyoe umat Muhammad. Neurukhsah lé Allah, neupeumudah lé Allah, hingga bak malam peubuet ju beurangkaban hingga teurbit fajar. Nyan hawa taneuk jimak watée malam dihalalkan oleh Allah. Taneuk pajoh beurangkapeue watée malam, Allah halalkan. Nyoe bagian daripada karunia Allah keu umat Muhammad. Umat-umat nyang awai juga Allah wajibkan puasa, tapi kon lagée tanyoe. Nabiullah Musa malah neupuasa, Allah wajibkan sibuleuen peunoh, neutamah lom lé Allah 15 malam teuk, 14 malam teuk, jeuet 44 malam. Hana buka-buka. Tanyoe hanya 12 jeuem meunyoe na tanyoe puasa. Nyan ureuëng Indonesia bagian barat, 12 jeuem. Kadang teuh hana gét troh. فتاب عليكم وعفا عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم. فتاب عليكم, maka di atas apa yang telah kamu lakukan, Allah menerima taubatmu. وعفا عنكم, dan Allah beri kemaafan kepadamu. فالآن, kata Allah, باشروهن, maka sekarang, dan sekarang bak watée lheueh kejadian nyan, باشروهن, gaulilah istri-istrimu. وابتغوا, dan carilah karunia Allah. وابتغوا, dan tuntutlah, ما كتب الله لكم, apa yang telah Allah tetapkan bagimu. Peue makna? Óh lheueh kisah Umar dan sahabat-sahabat Rasul yang lain, فالآن, Allah menghalalkan kepada kita melakukan hubungan intim. Maka kata Allah, carilah, وابتغوا, tuntutlah apa yang telah Allah tentukan kepadamu di dalam azali. Patra mencari anak, watée malam puasa Ramadhan, jeuet melakukan hubungan yang bisa mengembangkan biak, jeuet. Nyan, patra ma kataballah, aneuëk. Nyan, peugét aneuëk. Artinya, berhubungan intim yang dengan sebab itu melahirkan keturunan-keturunan boleh dilakukan di malam bulan Ramadan. Wa kulu, dan makanlah, wasyrabu, dan minumlah. Étna batas, hatta yatabayyana lakumul khaitul abyadu minal khaitil aswad minal fajr. Sehingga nyata bagi kamu oleh benang putih. Pane nyata? Daripada benang itam. Artinya, patra nyang geumaksud benang putih, fajar, benang itam, malab, sehingga nyata kepadamu fajar daripada malam. Abéh malam nyata kepadamu fajar, hanjeuet lé. Nyan patra ma, patra khaitul abyad minal khaitil aswad, maknanya minal fajri, daripada fajar. Meunyoe meunan batas boleh jimak, batas boleh makan dan minum hingga terbit fajar sadek, yaitu subuh. Tsumma atimmus siyama ilal lail. Kemudian sempurnakan olehmu akan puasa. Mulai daripada fajar, ilal lail, hingga kepada malam. Maka inoe patut tanyoe berhati-hati. Puasa mulai dari fajar sadek, habisnya itamong malam, pajan malam sempurna terbenam matahari. Maka karenanya, meunyoe malam, meusti beutahkek malam. Ikheun lé dan tanyoe, nyoe ka malam, barô jeuet buka puasa. Ikhok tambo, hanjeuet buka puasa. Meunyoe até gohlom ikhok, nyan ban makna. Ikhok tambo, ikhok lam até, barô jeuet buka puasa. Meunyoe ikhok tambo imeulasah atawa isurak lé ngon i sampéng tanyoe ka hai, hanjeuet buka puasa ngon ka hai nyan. Kiban cit dalam até beutimoh dan nyoe ka malam. Maka untuk tapastikan malam, yang pertama dengan yakin. Kiban yakin, takalon mata uroe ka ilôb. Nyan dapat tapastikan malam. Yang kedua, dengan dan. Jalan dan tanyoe pareksa ilée. Han deuh mata uroe, takalon tanda-tanda ka malam. Ikheun lé até ka malam, maka tabuka puasa. Meunyoe kon meunan han sah. Pakon han sah? Sabab óh geuistishab mantong uroe. Beda ngon pajoh sawo. Pajoh sawo timoh ragu tanyoe peue mantong malam atawa ka uroe. Óh geukeumbali keu huköm dasar asai-asai malam. Maka ragu bak pajoh sawo jeuet, ragu bak buka han jeuet. Nyan lagée nyan, sibak uroe ka ék tatheun, masa siminét teuk han ék tapike. Ya, maka berhati-hatilah dikala berbuka. Bék meuka tateugom makanan laju, óh ka troh watée buka. Preh siat. Ikheun lé até ka buka puasa. Nyoe perlu tasampaikan karena le takalon hal nyang salah bak watée berbuka. "Walan tubasyiruhunna nisaakum," dan jangan kamu gauli akan istri-istrimu, Wa antum akifuna, sementara kamu di dalam iktikaf. Watée malam, ta-iktikaf, iktikaf wajéb watée malam, maknanya hanjeuet tateubiet, tagauli istri, sementara tanyoe dalam keadaan iktikaf, tidak boleh. Pat ta-iktikaf? Teuntée fil masajid, dalam masjid. Tilka hududullahi fala taqrabuha. Demikianlah ketetapan yang telah Allah tetapkan kepada kamu. Fala taqrabuha. Maka jangan kamu dekati akan menggauli istrimu sementara kamu di dalam keadaan iktikaf. Nyan juga begitu juga bak watée uroe, fala taqrabuha. Jangan kamu dekati istrimu, jangan kamu dekati akan makanan, jangan kamu dekati akan minuman di kala uroe. Kadzalika yubayyinullahu ayatihi linnas la'allakum yattaqun. Demikianlah. Artinya, sebagaimana Allah ka geupeunyata sesuatu ketentuan yang telah disebutkan, yubayyinullah, geupeunyata juga lé Allah akan ayat-ayat-Nya Allah linnas, keu manusia. Kiranya la'allakum yattaqun, kiranya manusia itu bertakwa kepada Allah. Artinya, bila taberpegang teguh kepada hudud, kepada ketentuan hukum-hukum yang telah Allah tetapkan, la'allakum yattaqun, pasti akan membawamu menjadi manusia-manusia yang bertakwa kepada Allah. Maka karenanya, tamumatlah, taberpeganglah kepada ketentuan Allah, tapeujalan akan syariat agama Allah, taberiman kepada Allah. Yang demikian menarik tanyoe menjadi hamba Allah yang muttaqun. Lagée nyoe pelajaran yang dapat ulôn tuan sampaikan. Bila terdapat kesilapan dan kekurangan, mohon diperbanyak maaf. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.